Tarik 17, thla 11, 2024 a nih a. Zani zan tarik 16 zana ei unaupa fam chang dan ei hang suklang ding a nih. Ei hriet seng tang ei unaupa Pu Hauzel chun hmelma kut nasa takin a tuor a. Tarik 16, thla 11, 2024 zan khan na taka sawisakin a hringna chen lak pekin a um a. Chu thua chun hieng laia a nuhmei le naute Hmarkhawlien relief camp-a enkawl zing an ni a. A nuhmei hi nau pai, nau nei ṭep ta, a kut le a kehai khom invung vong a ni ta. A naute khawsik damnawna nei zing bawk. A nuhmei nau pai chau taka um bawk. Chu ngaituona lei chun ama khom an khuoa inthokin Hmarkhawlien pana a hung thlakna a siet a tuokna a ni a, lungsiet a um khawp el. Hi hi a pasal hi a chanchin ei hang hril ding a ni a. A pasal hi naute damnawna leiin an venga inthokin hung thla a ni a. Zani zan dar 7 PM khan Jiribam-a umin a hung call a, a nuhmeiin iem a ta, zana chun i hung tiin a hal a. Ka nau a damnaw leiin ka poimaw a, hung ka nih a ti a. Chutaka an inbiek bak chu khang khan chanchin a hung um ta pei a. Na takin zani khan hmelmahai Meiteihaiin an that a, a hmelhai khom a hem khawp el a. Ama vangduoi thlak takin Meiteihaiin an lo that a hi. Hi video-a ei hmu hi a nuhmei le a naute an ni a. A nuhmei khom nau nei ṭep ṭep ta. Chun hi a naute hi ei hmu a, a damnaw bawk le an pa in a hmu nuom em em. Hmarkhawlien pana lama a hungna Meiteihai kut nasa takin a tuor a. Chuongchun fam a lo chang a, ei lunginsietin ei hmangai em em a nih. Tuhin a ruong khom Jiribam thana a la um zing a nih. A ruong khom lak dawk a la ni naw a. A sung le kuohai ta dingin thlamuongna mak tak a um theina dingin ṭawngṭaina in lo hang san seng inla ei hang nuom a. A nuhmei a nauhai a hmangai em em hmu nuom a, an khuoa inthoka hung chu lam laka sietna rapthlak tak a hang tuok hi poi ei hang tipui hle a nih.